أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين والمتقين، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. الحمد لله ذي الإفضال والإنعام، خلق السماوات والأراضين العظام، ومن على أمة محمدية بدين الإسلام. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية، هي السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Axini, kundu ɲani o Allah tigana subhanahu wa ta'ala, na kufa na mama, na barke soxondi subhanahu wa ta'ala, kallanke geni, na xeeri jidi muru duna kani ado laxara kani, na xalasi jidi muru digamunga ado gollu. Allah subhanahu wa ta'ala gani be kanda, a ya kandantenni Allah gando kefi kandante yomunga. A gani be sankundi, a taqe bono, a fere bono, Allah ganti o kefiya. O yi sallini farsennen kammanga sallallahu alaihi wasallam, a di i sahaba kallanguntunga, a do soro su ga su kene di i falle ti golli sir ɲangenga, ti xeerin battenga, ma leximancan kota. Allah subhanahu wa ta'ala gandi i sakina, i barki nema, a gandi guji i kammanga, a do soro su gi batta ken killi torongonte kammanga. O Allah tigana subhanahu wa ta'ala, a yani Allah kan poto ɲeri tagandananga, i xotongeni, a do ɲiɲan poto ɲeri tagandananga, i xotongeni, a do kebe su gina xanga. A yani Allah subhanahu wa ta'ala a bane ani kolongoti, fillannen ti kappey, yaqen ti maxa, remmen ti maxanga, subhanahu wa ta'ala, sennaxunga danga. أنى له ولد ولم يكن له صاحبة. Kan moxo xani, a ga remme wutun dudanga, walla a ga remme kita, a na xa kappalemman ti maxanga, yaxaren ti maxanga, yaqen ti maxanga. Subhanahu wa ta'ala, a yani Allah, a nan bari bakka kenga, sennaxunga danga. Axini lenki o masalangenga a wurnu, fumbe, a ŋotu nanti, o kappa lomonga nanti, axini yogoni, walla communauté ni tanani, walla ummoto ni yogoni, i gar kella gana dammin cefe kati Allah subhanahu wa ta'ala, nanti Allah subhanahu wa ta'ala remmengi maxanga. Kelle me xani Allah, sennaxunga danga, Allah ga ncononti bakka, ken mexe be i ga kongo. Biranbe i gar ke digame raga na ko, تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Kota ke be i gar ke digame raga na simma na bagani i raxan pankonga nanti Allah subhanahu wa ta'ala a remme ɲani. Walla remme nga Allah maxanga. Allah remme wutu dudanga. Subhanallah. Kan poto ɲeri, a do ɲan poto ɲeri, fonnen toxo, i na boxi bakkame, walla i na sarale, i na boxi, do ken digame xotenga, i kun kammanga moxo kebe. Do ken digame, kufrun digame ɲani. Kafiraxu ɲani, nan toxoti Allah subhanahu wa ta'ala, a yani Allah, a bane yani, fillanin ti kappey, xogor ko moxo me. Kan moxo xani a ga remme kita, walla a ga remme wutunu, dudanga, a na xa kappalemman ti maxanga. O tu nanti hadamarenmenga, an gana bugu fo walla fo gana baganga su, an na xasinten. Allah subhanahu, al kamalu lillah, Allah timmante ɲani. Donc fo mu bagay, amu fo, fo mu baga a kenga, a xa mu bugu foyi. Subhanallah. Ke moxani kan poto ɲeri tagandanangin. I xotongeni a do ɲiɲan poto ɲeri taxanan. A ke ngana lefi foyi, a tini ken fo a na ɲa, ken fo a na xosi ɲa. Xo a gar ko moxo be, Suratul Qamar noxo, nanti, وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. O ku kunku Allah, o ku finga, walla o gana xanu na fo be nanti ken na ɲa, o tini digan bana no maxanga, xalas, o tini ken po ɲa, a na xosi ɲa. Ken ni Allah, wahidu dayyan. A banan kata fo danga. A yan tagandani. Donc ken na maxa ɲa kawafi, a gari sere raga na bagandi sere noxonga, fabe ganten. Ken gana ɲa kawafi, o yitu nanti kawafi tane nunga kenga, o gan xawanan kawafi ti kenga, Ken ŋa n xoti ke kawa fi. Ken ŋa ni xo o faaba Adama, alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala a raga na taga fabentey saxintey. A raga na taga ti a kittu sennuku, subhanallah, subhanahu wa ta'ala. Nanti a danŋa kun, a ta danŋa, a na ɲa, a giri, a ri yonkilley, a ɲa, a ri taga ti a kittu sennuku. Ken moxo xa ni, biranbe, Anna bint Uqba, ay. Ke moxo ni, Anna bint Faqud, Anna bint Faqud, a ni Imran yaqen ŋa, Anna bint Faqud. A ken ŋa, i ga koŋo tarix ŋa nanti Imran yaqen, Imran xo Ali Imran sora ke be Allah yimme, e to o ga, a ga Qur'an o ga xaraŋa Ali Imran, suratul Ali Imran, suratul Ali Imran. Ali Imran, Imran yugo xoore ya ni, nanti imam ɲa ni, sere ya na ŋun nanti sere kallaŋunte ya ni, sere sire ɲa ni, il était pieux. A ken ŋa, a yaqen ŋa, a toxon ni Anna bint Faqud. A ken ŋa remme ma ɲa maxa ŋa. Elle était stérile. A ɲi boroke ɲa. A ra xanu xa i na remmen kita. Kota ke be a ga terene, a xosi yeliŋe ŋori, yeliŋe ŋi remme lagana a ga yigandini. Yeliŋe ŋa a gi remme lagana a ga yigandini. Tuwabni nanti ken ŋa a ga abekene. Un oiseau qui abeque son enfant. A ga i remme lagana a ga yigandini. Anna bint Faqud, a ga ri ke ŋori, nondo na xos xanu na nati, nanti i xa, i ga ndi remme kita. I ga remme ke, i ga a yigandini, i ga sorogono, xo ke yeliŋe gi remme sorogono moxo ke be. A xos ken xanu, a ga ri ken xanu, ke moxo banan, Allah subhanahu wa ta'ala finŋa, xo gor ko moxo, a ga na xanu fo na ɲa, a tin ken fo na ɲa, ken na xosi ɲa. Ken ŋi ɲa, a ken ŋa, a gi yille kan ŋa, walla wuro ŋiro, a do i kina, i ri saqallamaxun deberi. I ga ri saqallamaxun deberi, Allah xosa xanu, ken saqallamaxu, i na remme kiniya ti ken ŋa. Ken ɲa ni, Anna bint Faqud, a ga ri nuxintaxu ti Maryam, alayha assalam. Maryam, gilli a ga noxuntaxu ke, Anna, ama, a ga noxuntaxu ti Maryam, a xosa xanu nanti Allah, in ke de a ga xun noxiya. Parce que ŋi fo walla a ga yonkini noxon ŋa, remme ɲa ni. رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك سميع العليم، إنك أنت السميع العليم. Arkiya ko. Allah subhanahu wa ta'ala gir xanu nanti remme ke a na ɲa yaxare. Xa kuntani ke époque, radio min no ŋa xo, yaxare an ga na nuxe, an ga tele hôpital, an ga fayini gelli, yugo ma yaxare ne, i ga fayini carrément façon. Parce que développement technologie wala médecine karanga, a mi développer ken kiye. Xa i kun kiye, ke yani, i ni fo a konŋo ta, a ga na sare wala remme ga na teri, i na ti nan, a jaxa yugo yani wala yaxare yani. Ke moxo ni, Anna gi nuxintaxu ti Maryam, a gar xanu nanti remme ke a ga na sare su, mi geri i ro Allah killen ŋa. Xo a na daga Allah temple ke, Allah misiden ŋa, a ga xidimandin no ŋa, a ga Allah xibaren deber no ŋa. Ar ke ɲa xanu. Geri xanu, Allah subhanahu wa ta'ala xosa ɲa remme ke, a xosi yaxare, a xosi ɲa yaxare, a ga ni Maryam. Gi daga mana nuxi, ma remme, ma noxo ke nan xoro, a xosi kiɲe i terme ŋa, a xosi jidi ti Maryam, alayha salam. A gi jidi, a xosi kawo fi, a xosi luke nanti, a yaxare ɲan. Allah tu nanti yaxare ɲan. Yugo do yaxaren ti bana, gilli kenden kara, gilli xote, parce que a ken xanu na yugo ɲa kita ko do yugo ke, a na katta miside ke xidmana, parce que yugo ɲa semben xoren nan xoti yaxaren ŋa, fitran kara, tabi'iyan kara ŋa. Xa o mati, wacca jamane ke, wacca an ŋutu ɲa yaxaru yogoni, i wa sport ndebarni, i na xoti yugoni yugoni mi. Xa o mati ke ŋa, xo fa do tabi'iyan kara ŋa, wala fitran kara ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala geri tagandi moxo ke be, ghaliban, yugo ɲa kennen ti yaxaren ŋa. Ke ɲa sabu dani, Anna bint Faqud a gar xanu na yugon kita kudo, yugo ke na Allah subhanahu wa ta'ala ka senne ke, a na xidma, a na katta a dévoué ne exclusivement au divin, au créateur. Ke moxo wa ni, a gi jidi ti Maryam. A xosi ti, رب إني وضعت أنثى والله أعلم بما وضعت فليس الذكر كالأنثى. No ɲaana a xosi ti, وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. A xosi ti, n ke ŋa tanŋe murunu Allah subhanahu wa ta'ala, an ga ndi tanga bakka shaytan, a ke ŋa a di i bonconŋo, walla a ke ŋa a di i remu, a di i descendant. An ga ndi tanga bakka shaytan. Yere noxu, Abu Hurairata radiyallahu anhu, a ko hadise noxo nanti, remme su ga na ri, shaytan ya memene, ke ɲa sabu dandi, i ga, an ga remme ŋa laga wunu, a ga wunu, a ga na teri, walla a ga na bugu saxen noxo ŋa, a ga na ri duna, parce que a giri noxu wa noxu be ga ni, a ga domu noxu be, a do a ri noxu tana noxu be ga ni, a di tu, shaytan na xosa a meme fonne, a na xosu wi, a na xosu wu. Ke moxo wa ni ga ti nanti lemine su ga na ri duna, a ga wunu, shaytan ya memene. Xa Maryam, a do a remme Isa alayhi salam, i ku ŋa shaytane a bare bakiya, i ma a ma kati memene. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala a ni ken duwa wara ga na jaabi, an na danga bint Faqud Maryamma nanti, a ke ŋa a ri tange muru bakka shaytan gilla Allah noxu ŋa, a ke ŋa Maryam a di i bonconŋo a goni Isa. Donc Allah subhanahu wa ta'ala duwa ke jaabi a danga. Ke moxo wa ni, فتقبلها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. Gilli ila akhir aya. Ke moxo wa ni a ga jidi ti Maryam, Maryam ri nan xoro ma ga ɲaana yaxanne, Allah subhanahu wa ta'ala a da yaxanna forme kini sura fo farampare na li na xorondi, ma ga ɲaana yaxare ke be a ŋo nanti a ga Allah subhanahu wa ta'ala miside ke kasenne ke a ga xidmana xo saxe ŋere xanu moxon be. Ke moxo wa ni, wucce ŋi daga, ma i na tu nanti Maryam saxe ŋa a fati. Saxe ŋi fati. Sasa, a ɲa xo a bani yani, a ga suno, a ga suno. Faben xantino ŋa. Xa i ga ken époque, annabi ɲimme yogo ɲi no ŋa toxo ŋa ni Zakariya alayhi salam. Zakariya yogo ni ti nanti Zakariya a ni Maryam ma tugunne raga na yexi. Donc Maryam ma tugunne. A ga ni Anna bint Faqud gida ɲaxare. Zakariya a ni ken daga na yexi. Sasa giri xanu nanti wacci ke xo Maryam saxanon tere. O na sere kita, sere be a katta a sorogono. Ay, saxen ni xanu wa nanti a na kippe do miside ke, a na xidma. Xa il faut que a na ɲa yogo xa sous couverture moxon be. I xosa a kini Zakariya. Xa ay, Zakariya xa ga na ɲa imam ŋa moxon be, parce que Zakariya annabi ɲimme ɲa ni xa kenta imam xa ni, a ni kanan ke i maître ɲa ni. I ti fo ko na tirage au sort ɲa deberi. O na fa i sere be ga Maryam ragana a ga sorogono. Ke moxo wa ni, Allah xosa ɲa, xo gor ko moxo me Allah ken xibari ŋa, a ga na xanu fume be na ɲa, a ti na ken po na ɲa, ken po na xosi, a na xosi réaliser, a na xosi ɲa. Ke moxo wa ni i daga xole ŋa, i gi i sollo laga na fitta, kudo sollo be ga na résister ji ŋa, a ga ma deni, i na tu nanti ken colle, ken kama ŋa, a ni Maryam ragana a ga kippene de. Allah xosa ɲa Zakariya xosi gagné ken tirage au sort. A xosi Maryam raga a kippe, Maryam xosi ɲa Zakariya tutelle ŋure, a ga kippene do Maryam. Nan toxo ti Zakariya a ni Maryam ma tugunne raga na yexi. Ke moxo wa ni, o lanta rono ke histoire xa noxo, nan toxo ti Zakariya yaqe ŋa, nanti Maryam ma tugunne a xa, elle était stérile, a xa boroke ɲa ni. Bawoni a xa dimma ke be Maryam a ga ɲi temple ke noxo ŋa. A ga Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana, a ga Allah mbatten debarni. Elle était pieuse. Elle était adoratrice. A ga kencu deberni. Allah subhanahu wa ta'ala geri xanu a na kawa fiɲa a danŋa. A ga yitturomu litti a danŋa no ŋa. Jibril, intermédiaire ŋa. Yitturomu be ga n kitene kiniye, a ken na kun kita mullen dimma. Yitturomu be ga kitene mulle, a ken na ken kita kiniyen dimma. Kawa fiɲani. Xa dimma ke be Zakariya ga na daga a na wori kudo a ga alhalantu a ga tirinini, a na xosi yitturomu ɲi no. A xosi kawa fi. A ti, "يا مريم أنى لك هذا؟" Maryam, an xa ke xa giri tannaŋa minna? Ko xan giri tannaŋa? Ke an ke wutu minna? A ti, "هو من عند الله." Ke giri kati Allah ye. Allah, إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah subhanahu wa ta'ala, a yani sere lagana ga arzexene, ke be a ga nta an korosini. A giri kati Allah subhanahu wa ta'ala. No ɲani Zakariya yimme xos nette, nanti na remme kita. Bawoni a yaqqe ŋa, boroke ɲani, elle était stérile. A xosti رب. هنالك دعا زكريا ربه. Kelli xeni, Allah subhanahu wa ta'ala, Zakariya a xosi xanu i na remmen kita. هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. A xosi ke ko. Allah, an ga ni ŋarsexe, remme, rencende, remme ke be, a ga ɲaana Allah mbattana, a ga ɲaana, a ga terene, a ga ɲaana rencire, rembarkinte. Ken moxo na a xos giri a xos salli, rakani filli. Annabi ɲimmu, i sunna ɲani. Ken ɲa sabu dani, hadamarenme, an ga na laseme wo laseme, giri wuron noxani, an na giri, an na rakani filli salli, an na jonkayi an kamanen ŋa, an na laxar xas kateyi, an na duma xa yanqani a danŋa, an na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Allah nan xibarun jarana ŋa. A nan xibarun jarana an danŋa. Ken moxani, Zakariya gi giri a gi rakani filli salli, فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب. Ken moxani, malaikanin xosiri, i xosa xiri, i ri mullin xiri, فنادته الملائكة نداء خفيا. Xo a ga ri ko moxo me surat Maryam noxon ŋa. A ga ri xiri, xiri ni moxon po, i ga ri xiri, nanti, "O Zakariya, e Zakariya." I xosa xiri. I ga ri xiri, i xosti, Allah xosa nimisi wasa, Allah nimisi wasa na ti remme, a toxo ga ni Yahya. مصدقا بكلمة. A ga ragana, a ga kalima ke be Maryam ga yaxare ke, Maryam a ga remme ke be ritini, a ga tongondini. Le verbe, i ga ken ko. مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Ken Zakariya xosi ti, "أنى يكون له ولد، أنى يكون لي ولد." Nke ni remmen kitti kan moxo ŋa, xa a yani Allah ɲaaga nanti i mule na remmen kitti. Xa ke i ga remmen kitta moxo me, ken di ke la sama. I remmen kitta ŋa moxo, i xa i xoro, sinon kara i xaso, i yaqen xa boro ke ɲani. A xalan taren. Allah subhanahu wa ta'ala, malaikanin ŋa i xosti nanti Allah subhanahu wa ta'ala, كذلك. A ga na xanu fumbe na ɲa, a ti ken po na ɲa, ken po na xosi ɲa. Xo ga ri ko moxo me nanti, "وإذا قضى أمرا قال له كن فيكون." Ken moxani, Zakariya a ga ri remmen kita Yahya. Yahya, i ga ko moxo me nanti Yahya, a do Isa ibn Maryam, cousine ɲani ya. Bawoni Maryam remme ɲani Isa, Zakariya a remme ɲani Yahya. Donc Zakariya a do Maryam ma tugunne yaraga na yexi, Maryam xa, Maryam a ma tugunne yani Zakariya yaqen. Ke moxon donc i ro mugu filli cousine yani ya. Donc Yahya, i ga ko nanti Yahya, a yani sere fana ke be nan toŋondi Isa, xeyfar na xo nanti Isa, annabi ɲimme ɲani, Allah kome ɲani. Ke moxani, o giro, o ro fonne qissa ke noxon ŋa, Zakariya do Yahya qissa ke, o ro fonne ke lexey. Ke moxani. Xa o hatajinni Maryam do Maryam noxu ɲa. Maryam, biranbe a gi bogu i soro noxon ŋa, a ga terene, a ga daga katti gunnen banŋen ŋa. Malaikan xosiri katte, Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala, xosa xay katte. Giri xay katte, a xosi konu. Xa a mu konu, bawoni a yi tu nanti i do Allah n dome. Xa a ti yugo ke danŋa, malaika ke. I ke ŋa i tanŋe mbunun Allah noxon ŋa gilli bakka an ke ŋa. Gella ga na ɲa Allah n kannana ɲaagana ŋa su maxa tintinŋa. إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Jibril ta danŋa, قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. Nke ni gilli Allah xeyfare ɲa katti an ke ŋa, kudo nan nimisi wasa ti remme, renyugo, gulam, renyugo. Parce que a ga nti waladun, wala a ga nti remme bane, ay famu nanti Allah ɲa yaxare wala yugo, xa yere a préciser yimma. A ta danŋa غلاما زكيا. Donc ay tu nanti yugo ɲa na ram xannen karanŋa, yugo ɲani, yugo ke be angu nanti, yugo sennente yani, Rencenente, remme ke be, an ŋo nanti zaki ɲani, remme ke be, a labante ɲani, il est pieux, a ɲana remme, rembarkinte xa. Malaka ke gir ko, ar ko Maryam danŋa. Gir ko Maryam danŋa, Maryam xosti, kamo xani, nke ga remme kita, ana xa, ndo yugo mu kapalle ma ko deberi, yugo mi meme, nke xa, sangana fetinŋa, أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. Nke xa mu ɲa prostituée, prostituée fetinŋa, sangana fetinŋa. Nga remme kita. Parce que ku killu ani, anga remme kita. Soit, an na ɲa, ando yugo na kapalle ma ko deberi, walla an na ɲa sangana manga remme kita. Donc, ken moxo ani, Maryam ti i kenŋa, i remme kita kan moxo, ana i xa yugo mi meme, i xa sangana fetiya. Jibril ta danŋa, كذلك. Allah subhanahu wa ta'ala, ken moxo ani, a gana xanu kebe na ɲa, a tin ken fo na ɲa, ken fo na xosi ɲa. Non ɲani kellexe, Allah subhanahu wa ta'ala, xos Jibril xay, Jibril xosi, Allah ruh ke fanki ŋa, xosa a fu Maryam. A xosa fu Maryam, Maryam xosi noxi. Kawa fiɲan. A gari Allah subhanahu wa ta'ala fanke ke na a ɲa xo ruh na bagandi ti Jibril raxan panko ŋa na rondi Maryam. Maryam xosi noxi kellexe. A xosi sigi. A ɲa xo a danŋa kawa fi. فأتت به قومها تحمله. Kati kellexe, kati kane, o jo fonne. A gi noxi, a ɲa nonŋa, ken gunne, a bane. A xosi nati, يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Xayngan kara ke kota kane. Na xosi mungu, i na xosi mungu dinga lew. No ɲani malakan xosiri, Jibril xa. ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. Tandaŋa maxa sino. Allah subhanahu wa ta'ala, nimisi wasa ar xeeri ɲaŋandaŋa. Donc, ke temere yite ke be anga walla. Taxu a wurenŋa. Anga taxu na wurenŋa. A yonko fonne. Anga na yonko, جذع النخل تساقط عليك رطبا جنيا. Donc, temere yituku, i wa dotini, an ŋu nanti, i moyinton xa. Parce que i ɲi nonŋa i me moyi, temere i me meɲi, an ga na toxa fayini. I gir komo tarix ni noxon ŋa. Xa, a gari temere yitte ke, a gari sokiwe, a gari duɲa xo a ga yonkono fonne, a ga yonko, temere n xos dotti, a xosa wutu, a xos fo yiga, a xos ji yogo ɲi nonŋa, a xos xolenŋa, xo zar wara laqi ga wurna, a xos jige go, a xosa mini. Kelle xeyani, i xos ta danŋa, فكلي واشربي. Ana fo yiga temere ke, ana ji yogo mini. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Yige an na mini. Xa, gilla gana yando yugo gana takki me su an gana sorsu wori, an na tin ke lenki kota ke. Ndi ladi walla ndi Allah subhanahu, ndi sume na deber Allah danŋa. Nti sefere sorsu danŋa lenki kota ke. Sume ke wonan mana an digamun sorsu danŋa lenki kota ke. Ke ɲani tuwanu ngur ko nanti temere ke be Maryam gerra gana yiga. Kellexe. A ɲi noxuntaxu ke, noxo ke, a xoto a kammaŋa, a xoto a danŋa. A ɲi a mamana siri, kellexe ani malaika ke gere Jibril, a xosta danŋa, temere ke raga na yonko fonne magariga. I ti, an gana yaxare, gilla gana ɲa, an gana Allah danŋa, an gana temuru yogoni yiga. Malada ke, magari fo bogu watte ke. Magari fo bogu wotiye ke. Comme an fo baka douleur ke. An tora ke loxona. An fo baka tora ke. Gilla gana ɲa an mulla nan jide xa, yaxare ɲa gani, an cigindan. Kota ke be wala semaine ke be an ŋu nanti, an do jide ŋa amo lato, an na temeren laga, an na yiga. Ngana temeren ɲiga, magari an jide ke. Magari fo bege tora ke. Anti ke man tora xore kitta. Pawni daga do ke aya Allah gati dali, Allah gi dali nanti, فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Lenki kota ke nti digamun sorsu danŋa. Ke moxani Maryam gi teri ti Isa alayhi salam, a xosi remme ke wutu. A ti ndo ke ɲana kan moxo. A xosi daga kati soronŋa. فأتت به قومها تحمله. Soron ga ro wori a ga rini. I xo sila sem. يا مريم لقد جئت شيئا فريا. An do fi xori katoya. Kawo fi quelle abomination. Ken musibo ɲa, يا أخت هارون. Haruna xoxone gida ɲaxare. Anke, ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Anke an paba ɲi Imran, an paba sere sire ɲa ɲi, o ku kananke ɲa ɲi, il était pieux. Hein? Amma xa, a ma ɲi yaga sangana. Amma a ma ɲi sangana fiti. Maryam, anke an xa ndo fo xori katoya Maryam. Hein? O do ke tele minna. Andi xabila ɲunko lanjimin. I ga ke ko Maryam danga alayha salam. Maryam xo a ga ri ko, kebe ko nanti, إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Ke kota i nti digamu. فأشارت إليه. No ɲani, a ga si, a xo si Isa noro.